Croeso i'r trydydd sesiwn a da ni'n mynd i weithio rhan ucha'r corff. Gnewch yn siŵr bod gennych chi bob dim yn barod, eich offer, eich dŵr, ac ewn ni amdani. Iawn, da ni'n mynd i gynhesu fyny. Da ni'n mynd i ddechrau hefo cam a tap. Da ni wedi gwneud hwn yn barod ar y sesiwn gyntaf un. Da ni'n camu'r ochr, a wedyn mae'r droed arall yn dilyn. Ond os fedrwch chi, triwch agor y cae y frest hefyd, achos da ni yn mynd i weithio rhan ucha'r corff. Da ni'n mynd i wneud 20 eiliad arall o hyn. Cariwch ymlaen i symud a ceirwch chi ar pes eich hunan, sy'n braich i ddilyn yng nghyflymder i. 5, 4, 3, 2, 1. Gret. Da ni'n mynd i symud at y wal ar gyfer yr un nesaf. Da ni'n mynd i wneud press-ups wal. So ni eisiau dwylo ar y wal, corff yn hollol syth, felly lluniau syth o'n ysgwydd un hips, un rhaid, a dwi'n mynd i blygu'r penelin a gwthio i ffwrdd o'r wal. Y pellau i ffwrdd o'r wal ydy'n rhaid i yr anodda ydy hwn. Da ni'n mynd i wneud 5 arall, yn adlu allan o ddech chi'n gwthio i ffwrdd, sgwyddau lawr, 3, gnewch yn siŵr bod y canol yn gry, bod fi ddim yn pwsio'n hips ymlaen fel dwi'n dod lawr. A dyna ni. Iawn, da ni'n mynd i ddefnyddio rhywbeth chydig bach yn is nesaf, so fydwch chi ddefnyddio ochr y soffa neu bwr neu cadar, jyst gwnewch siŵr bod o yn rwla saff a bod o ddim yn mynd i sleidio. So dwi jyst mynd i ddefnyddio ochr y gadar efo yma, ac eto dwi eisiau'r llinell syth neis na. Cefn y syth efo just y pants naturiol yn gwylod y cefn. A dwi'n mynd i wneud tap i'r ysgwydd gyferbyn. So plank tap, ond dwi'n trio cadw y corff yn hollol llonydd. Dwi'n deffro cyhyrra'r craidd wrth wneud hyn, a wedyn un tap ar ôl bob ochr, a da ni'n mynd i gario ymlaen efo chydig o waith symudedd, felly da ni'n mynd i ystwytho rhwng yr rownd ysgwyddau, un braich ar draws, tynnu'r braich i mewn, sbio i ffwrdd o'r dwylo. Da ni'n mond yn dal am ryw 2 eiliad. Ar y dechrau, da ni'n isio dal stretches yn symudiadau am ry hir. Da ni just yn ystwytho. Da ni ddim isio gweithio rhyblygrwydd ar y dechrau, da ni'n gwneud hynna ar y diwedd. Ac eto. Sbio i ffwrdd. Da ni'n ystwytho rownd ysgwyddau. Da ni dal yn meddwl am yr osgwm y posture. Cadw'n hynna'n dal. Un arall. Gret. Dwylodd eich ochr. Da ni'n mynd â Clyst i'r ysgwydd fan. Felly gwllwn y Clyst lawr i'r ysgwydd nes da chi'n teimlo stretch neis. A mynd lawr y gwddw mewn i'r ysgwydd. Ac eto byd y dal yn rhy hir, 2 eiliad bob ochr. Nôl i'r canol. Ac eto 1, 2, 3. Ac i'r ochr arall. Cadwch eich pigliniau yn feddal tra ydych chi'n gwneud hyn. Bydwch eich cloi nhw. Iawn, Dwi'n gobeithio bod chi'n gynas, dwi yn. Da ni wedi gwneud chydig o waith symudedd a da ni'n barod am y prif ran, sef i weithio ar Cryfder. Da ni'n mynd i ddechrau hefo press-up neu gwrthwasgiad a da ni'n mynd i wneud 6 o hyn. Mae gennych chi opsiwn, gewch chi unau wneud inclein press-up yn defnyddio rhywbeth fel ochr y soffa neu bwr, neu mi fedrwch chi wneud press-up ar y llawr. So, i wneud yr inclein, mi fyddwch dwylo chi ar be bynnag ydych chi ddefnyddio. Fyddwch chi'n plygu dydych brest mor agos i'r soffa neu'r bwr ydych chi'n gallu, neu cadar, a dwi'n gwthio i ffwrdd. Os ydych chi'n hapus i wneud y press-ups ar y llawr, illa bod chi'n wneud nhw o blaen, bod chi'n teimlo bod chi ddigon cry fynd i'r lefel yma, da ni'n mynd i ddechrau'n hollol fflat ar y llawr. So, da ni'n mynd i ddechrau yn y safle yma, da ni'n mynd i blygu'r pengliniau, croesi'r coesa a gwthio fyny. Mae'n opsiwn arall yn wneud press-up llawn. So, di hwn rhywbeth da chi wedi arfer wneud, da chi'n wneud o blaen, da chi'n hapus efo'ch techneg croeso i chi'n wneud yn llawn. Ond dwi'n mynd i wneud yr hannar a dwi'n mynd i wneud 6, so gweithiwch chi efo fi ffwr â ni. Mae'n nwylo i terfyn lled ar mat. Dwi'n gwthio fyny, dwi'n dod yn ôl lawr, ac mae'n hipsi a ymresti yn cyrraedd y llawr yr un pryd. So cliniau a brest yn dod lawr at y llawr yr un pryd. Dy'r cliniau ddim yn dod gyntaf.
Os ydych chi'n gweld hyn yn anodd, mae rhywbeth i weithio ar, a wneith o ddod, just lot o marfer. Gyda ni 3 fynd, anadlu allan fel ydych chi'n gwthio fyny, i mewn fel ydych chi'n dod i lawr, cadw'r sgwyddau i lawr, trio wneud yn siŵr bod nhw'n dod i fyny at y clystiau. Mae hwn yn teimlo'n anodd. Un arall, a jyst dal i fel am y techneg cry, y canol cry. Mae cyhyrra rownd y canol i gyd yn gweithio i ddal yn hyn yn hollol syth. Da iawn, da ni wedi gwneud 6. Da ni'n dod i fyny sefyll, cymwch eich amser. A da ni eisiau cadar a kettlebell i'r ymarfer nesaf. So da ni wedi gwneud single arm rows. So, cadar, pwysa ar ochr y gadar. A da ni eisiau defnyddio y goes a'r law sy'n bellai ffwrdd o'r pwysa i wneud bes cry neis. Mae mhengliniau dan yr hip a llaw o dan yr ysgwydd. A dwi'n defnyddio y fraich arall i godi'r pwysau fyny mor uchel a dwi'n gallu heb agor y corff. Pryd ydych chi'n barod, da ni'n mynd i wneud 6 ffwrdd â ni. So dwi'n codi'r pwysau fyny a dwi ddim eisiau di agor y corff allan. Dwi'n codi'r pwysau mor uchel a dwi'n gallu yn cadw'r frest a'r sgwydda'n sgwar at y llawr. Gyda ni 3 fynd. 2. 1. Da iawn, oce. Da ni'n mynd i newid ochr. Felly, da ni yn defnyddio'r ochr arall. Os da chi'n siŵr pa ochr i ddechrau fo, triwch defnyddio eich ochr fwyaf gwan i ddechrau bob tro. So os da chi'n teimlo yn eich braich chwydd chi, di chi'n gwanna chi, defnyddiwch hwnna. Cadw'r ysgwydd i lawr, gwnewch chi'n siŵr bod o ddim yn trefile fyny at y glust. Hwn di'r ola. Gret. So dyna'r 2 ymarfer, eto superset, so da ni'n neud un ar ôl y llall, a da ni'n mynd i neud 2 rownd, felly gen ni 2 rownd ar ôl. Just gorffwys wan, symud o gwmpas, dŵr os da chi isio, a cael eich hunan yn barod i'r ail rownd, so unau'n defnyddio ochr y soffa neu cadar neu lawr at y llawr. Os ydych chi'n teimlo bod hwnna'n ormod a bod chi'n stryglo fo'r techneg chdi bach, yn stryglo fo cadw'r corff yn hollol syth, mae yna opsiwn o wneud yr i'w wal fatha nathon ni wrth gresu fyny. So, croeso chi wneud yr un wal os ydych chi isio, just i gael yr bes, yr techneg yn dda, a wedyn adeiladu fyny o fanna. Iawn, so da ni'n dechrau'n fflat. Unau i'r llawn os ydych chi isio, neu croesi yr coesa, a da ni'n mynd i wthio i ffwrdd mewn 3, 2, 1. Da ni'n mynd i 6. Anadlu allan fel da ni'n gwthio i ffwrdd. Canol yn gry, cofiwch bod hwn yn gweithio'r craidd hefyd, dim just y frest a'r breichia. Gyda ni 3 fynd, cadw'r sgwyddau i lawr. 2 ar ôl, anadlu allan fel dwi'n gwthio fyny. 1 arall. Ag i lawr. Da iawn. Codi fyny. Single arm rows. Dwi'n mynd i ddechrau ar y chwydd tro yma. So dechrau ar yr ochr fwyaf gwan. Ffwrdd â ni, da ni'n ei 6. Cadw'r frest a'r sgwyddau yn sgwar at y llawr. Peidio dal eich gwynt. Peidio gadael i'r ysgwydd o di fyny, gyda ni 3 fynd. Anelwch am 6. Da iawn. Ac yn yr ymarferion yma, cofiwch bod ni yn defnyddio'r cyrra'r craidd hefyd. So da ni eisiau meddwl am hinga, cadw hinga'n gry. So da ni... Wan yn mynd i 6 ar yr ochr arall. Ffwrdd â ni. 6. 5. Sgwydda brest yn sgwar at y llawr. 3. 2. 1. Da iawn. Gorffwys eto, 30 eiliad i orffwys, gerdded y gwmpas, dal i symud, a diod o ddŵr os da chi isio. A wedyn, da ni'n mynd yn ôl lawr at y mat i wneud yr press-ups, da ni'n neud 6 eto, neu opsiwn o ddefnyddio'r wal, neu ochr y gadar, neu soffa. Iawn, da chi'n barod. Lawr â ni. Dechrau'n fflat. A'r rheswm da ni'n dechrau'n fflat ydy, da ni eisiau cadw'r siap corff yma. So ar y ffordd lawr, da ni eisiau fod union yr un siap, da ni'n isio'r hips, yr cliniau
ddisgyn i lawr fel da ni'n dod lawr. Ffwr â ni. So mae'r canol yn gry. Dwi'n meddwl am yr cyhyran y canol yn y frest, yn y breichiau, i gyd yn gweithio efo'i gilydd i gadw'n siap corffi yn syth ac i wthio i ffwrdd o'r llawr a nadlwch allan fel da chi'n gwthio i ffwrdd. 2 ar ôl. Da ni'n neud 6. Da iawn. A wedyn ni fyny sefyll i'r single arm rows. So cael eich hunan i'r safle sgwar na. Ffwrdd ni. 5 i fynd. Nes mae'r fraich yn syth. Beth da ni ddim eisiau hefyd ydy bod ni yn dipio lawr fel hyn. Da ni'n cadw bob dim yn sgwar at y llawr. 3 i fynd. 2. 1. Newid ochr. Dal i fel am anadlu. Ffwr â ni. 6 da ni'n neud ar ochr yma hefyd. 4 ar ôl. 3. 2. 1. Da iawn, da chi wedi gweithio ffrynt y corff, rhan uchaf ag y cefn wan. A da ni'n mynd ymlaen i weithio yn benna'r y breichiau nesaf. Da ni'n mynd i fod yn neud 2 symudiad, 2 ymarfer. A fydda ni'n mynd o un i llall, felly neud y superset eto, da ni'n galw fo, mynd i un i llall heb bigwyl. Ac tro yma dwi'n mynd i amseru, felly dim angen cyfri faint da chi'n neud. Byddai'n amseru 20 eiliad i bob un a triwch fynd tan y diwedd os da chi'n gallu. Estyn eich pwysa, cadw'r canol yna'n gry godi fo fyny bob tro. A da ni'n mynd i ddechrau ar yn brest, bicep curl, lawr at y coesa, i fyny nôl at y frest. Mae'r canol yn gry, mae siap y cefn yn aros yr un fath, dwi ddim yn plygu drosodd. A pryd ydych chi'n barod, da ni'n mynd i wneud hyn am 20 eiliad. Ffwr â ni. Breichiau'n syth, pwysa at y coesa, nôl i fyny. Os ydych chi'n sylwi ar y mhenhelin, dyn nhw ddim yn symud, dyn nhw ddim yn trafeilio ymlaen. So byddwn ni ddim eisiau di hyn. Dyna mae'n mynd i weithio ar yr biceps, da ni eisiau cadw nhw. Lle maen nhw? Fyny i lawr. 5, 4, 3, 2, 1. Da ni'n mynd y lawr at y llawr nesaf. Da ni'n gweithio yr cyhur gyferbyn, so da ni'n gweithio'r biceps fanna, da ni'n mynd i weithio'r triceps wan. Cyhur Triphen. Reit, sgorfod ar y llawr, da ni'n gafel yn y pwysa. Dwi'n pwysio'r pwysa wan dros y frest. A beth dwi'n mynd i wneud ydy plygu'r penelin nes mae'r pwysa'n dod at y pen a wedyn sythu. So mae'r pwysa'n dod at y pen, byddwch yn ofalus efo hwn a sythu. Enw arall ar hwn ydy skull crusher, dyna mae'n swnio neis, ond fedrwch chi weld pam. Jyst byddwch yn ofalus, mae angen rheoli'r symudiad yma, mae angen gafal yn dyn, yn enwedig os gennych chi bwysau trwm wan. Gafal yn dyn. 5, 4, 3, 2, 1. Da iawn. Bwysau i'r ochr. Da ni'n dod yn ôl i fyny, da ni'n mynd am y bicep curls eto. 20 eiliad. Ffwr â ni. Sythu. Tynnu fyny at y frest. Dal i anadlu. Sgwydda nôl ac i lawr, gwnewch yn siŵr bod y penelin na ddim yn trafeilio. 10 eiliad arall. Cadw bob dim yn gry. Mae'n bwysig iawn bod cyhyrra'r craidd rownd y canol i gyd yn aros yn gry hefyd. Da ni ddim eisiau'r pwysau yma dynnu ni mlaen. 3, 2, 1, a da ni'n mynd lawr i'r skull crusher. Ffwr â ni. Sythu'r breichiau. Lawr at y pen.
sythu'r breichiau. 10 eiliad i fynd. 5, 4, 3, 2, 1. Pwysau'r ochr. Fyny sefyll. Nôl i'r bicep curls. Cadw'r pwysau fyny'n saff. Ffwrdd ni. Dwi'n gobeithio bod chi'n teimlo'r breichiau'n dechrau blino wan. Yn ei digon eiliad eto. Hwn di'r rownd ola. Trydydd rownd. Dal i ganolbwyntio. Y rownd lle da ni'n debygol o flino. Techneg i fynd lawr all. So dal i feddwl. Neud yn siŵr bod y paneli na ddim yn trafeilio ymlaen. Da iawn, da ni lawr i'r llawr. 20 eiliad o'r skull crushers. Breichiau'n syth. Ffwrdd ni. Lawr at y pen a sythu. Gafal yn dyn. 10 eiliad i fynd. 5, 4, 3, 2, 1. Pwysau'r ochr. Da iawn. Ffantastig, da ni wedi gwneud y darn cryfder. Dwi'n gobeithio bod chi wedi teimlo'r rhan ucha'r corff yn gweithio fanna. A da ni'n mynd ymlaen nesaf i'r darn gorall. Da ni'n mynd i ymlacio, gweithio'r hyblygrwydd, ymestyn. Da ni'n mynd i ddechrau wrth ymestyn cyhyra y frest a'r ysgwydd a'r braich. Os di hwn ddim yn siwtio chi, mae gen i fi opsiwn arall, sef hyn, da ni wedi gwneud hwn o blaen. Ond os da chi'n iawn i mynd lawr ar eich pengliniau, da ni'n mynd i fynd lawr ar y dwylo i ddechrau. Wedyn, un fraich ar draws a gorffwys y pen ar y fraich yna. Da ni'n mynd i ymestyn law arall ar fraich arall allan. A wedyn, da ni'n gwthio'r ysgwydd i mewn i'r llawr a troi i ffwr o'r law yma sy'n ymestyn. Ffwr â ni. So dwi wedi troi nes dwi'n teimlo y stretch. Dwi'n teimlo'r cyhyr yn ymestyn yn ymrest mewn i'r ysgwydd ag lawr y fraich. Dwi'n just yn mynd i anadlu ac ymlacio. A fel ydych chi'n teimlo bod y stretch ma'n dechrau diblannu, gwthiwch chydig bach yn ddyfnach. 5, 4, 3, 2, 1. A da ni'n dod ymlaen i fyny ar yn dwylo, a wedyn da ni'n mynd i newid ochr. Felly da ni'n dod ar y fraich arall i lawr rhan, hon yr un oedd di ymestyn gyna. Ymhen i lawr, ymestyn y fraich arall allan, a wedyn gwthio mewn i'r llawr a troi mor bell a dwi'n gallu i ffwr o'r fraich na sy'n ymestyn. I ffwr o'r fraich syth a just ymlacio. Dwi'n mynd i ddal hwn am 10 eiliad arall. 5, 4, 3, 2, 1. Da iawn, oce, da ni'n dod i fyny ar yn 4. Mae'n nwylo i reit o dan y sgwydda, penglin o dan y cliniau. A da ni'n mynd i wthio rhwng y shoulder blades i fyny at y to, pen i lawr. A dwi'n teimlo stretch ma'n top y cefn. Yn adlu mewn trwy'r trwyn, allan trwy'r ceg. Gret. Iawn, da ni'n mynd i ddod i fyny sefyll, so cofiwch gymryd eich amser i ddod i fyny sefyll ar ôl bod ar y llawr. A pryd ydych chi'n barod, da ni'n mynd i wneud yr un symudiad a nathon ni reit ar y dechrau, sef dod â un fraich ar draws y corff, tynnu'r fraich i mewn efo'r law arall a sbio i ffwr. Da ni'n mynd i ddal hwn tro yma. So just ymlacio, eto meddwl am anadlu. Mewn trwy'r trwyn, allan trwy'r ceg. A wedyn newid ochr. Tynnu mewn. Ymlacio. Dwi'n teimlo stretch ma'n yr ysgwydd, mynd i mewn i'r cefn.
Dal i anadlu mewn trwy'r trwyn, allan trwy'r ceg. Da iawn. Dwylwch o'ch ochr. Da ni'n mynd eto wneud yr un a nathon ni ar y dechrau, mynd i'r Clyst i'r ysgwydd. A teimlo'n stretch neis na lawr ochr y gwddw. Da ni'n mynd ddal hwn o'ch di bach hirach. 10 eiliad arall. I'r canol ar ochr arall. Anadlu mewn trwy'r trwyn, allan trwy'r ceg. 5, 4, 3, 2, 1. A da ni'n mynd i anadlu mewn i orffan. Ymestyn i fyny. Ag allan. Un arall, ymestyn i fyny. Ag allan. A dyna ni. Da iawn. A dyna ni am heddiw. Da ni wedi gwneud yr ymarfer rhan ucha'r corff. Dwi'n gobeithio bod chi wedi gweithio'n galad. Diolch yn fawr am ymuno a na welch chi tro nesaf.